Россияға армияға ңыры сағаланна, өз сейустаты бүтін дөйдірінен сөз бейіні кетіхінча Эдерджон өте кестерін төлі бар яқтыра. Повесканы оны ағыстырыттан сүрбеттілерігір дересі астақ граждандар тұту ақтыра. Сақа сереттен ұқылен регионға байынны частырығар балтыра тұхынча призывник барары көтілілер, мантан 900 аңардаз жүкізгі көрталық тауы. Сақа серегір көхінге ңыры ақсынне егітіміктене бұйыл армия тұтылғар олақан ұлар есуақ, солыс бабылжыға онынан қалыла.